Real Estate Channel panin a khat veng muak kik ing ei. Tuni i kikup ding, inn a meitha i zat a kiam theih nading a diakdiakin ah AC zat, AC hanga meitha tawm theih nading ci mai ni. Tua nam khat i sep theih ding nam khat kikum ni. Inn ah, inn i cih pen a tungkhum, a tungkhum panin ah, a tungkhum om in ah, a bang om in, paren paute om in, kongkhakpi om in, a nuai ah foundation a om hi in ah, a diakdiakin ah inn i votsak ding tak ciangin ah, a sa, inn sung pan ah a sa kipaikhia. Inn votsak i cih pen a vot a kithun hi lo, set tawh a vot a kiomsak gawp hi lo in ah, a sa om lo tak ciangah a vot hi in, tua hi ciangah inn sung pan ah a sa teng a kikhaihkhia ahi ve. Tua hi in ah, inn sungah a sa teng i khaihkhiat tak ciangin ah, i khaihkhiatna mun ah gentehna tui bangin a tuat lehang in ah, phelkhaipi sung panin a hai tawh en lakhia in ah, hih a khaihkhia in, i khaihkhiat ciangin ah a pualam ah zong a tui mah na om veve leh i khaihkhiat dan lem lo ding. Ahi zongin ah i khaihkhiat tak ciangin ah, i phelkhai pen hong bit hen la hi leh, i paihkhiat tuite, i khaihkhiat tuite hong lut kik nawn lo ding. Tua mah bangin ah inn ah zong pen a sa hong lutna mun teng pen panin ah, a vot a sa lo he. A sa i paihkhiat teng pen hong lut kik lo ding, tua thupi mahmah hi in ah, tua ahih manin ah a dik a masa in ah a sa hong paina nawk nak pen i dal kul. Tua hi in ah, inn ah a sa hong lutna a tamzaw pen inn tungkhum panin ah hong lut. Nisa in ah a tung pan ah kap citak a hong kap suk. Ahih manin ah inn tungkhum pen vot mahmah hen la, gentehna sing limpi bang om hen la, sing hiang tampi takin ah hong tuam peuh leh inn pen a vot mahmah ding hi ziau, aircon nei ta kei leng. Tua hi in ah, a hiang inn kim in ah lah sing golpipi kinei sam lo ahih manin ah, tua a lim om thei ding, ahih kei leh zong a inn tung peuhmah hong vot himhim leh cih tua i deih manin ah insulation ci-in a Mangte in ah, pat ci mai ni in ah, ei tel a nuam ding in ah a kang thei lo, a kang mengmeng lo pat pen inn tungah insulation ci-in ah, a daldal a a kibelh zong om, a kiphah zong om, tua ciangin ah a vui a kimut zong om ci mai ni. Tua hi in ah tua insulation tampi tak phah a kul hi in ah ceiling tungah. Tua hi in ah Oklahoma bang, Texas cih bang dan a gamsa, gamlum, Arizona cih khawng ahi zong, New Mexico cih khawng ahi zong, Las Vegas lam, Nevada lam ci mai ni, khualumna gamah pen kumpite, American kumpite bangin ah pen insulation pen a sa hi in ah, amau bel R value tawh ci uh in ah, R value tawh a gen uh ciang uh zong 34 peuhmah hi leh cih khawng zong tua ciangtanna khat nei uh in ah. Tua hi in ah inn tungah insulation nei himhim, sah himhim leh a tung panin ah a sa hong lut lo ding ahih manin ah, a nuai ah pen vot khiukheu ding ahih manin ah, aircon in na tampi tak a sep kul lo ding a, a sa teng paihkhiat ding tawm ding ahih manin ah, meitha phatuam ding hi cih tua khatna hi hen la. Tua ciangin ah a nihna pen i aircon te pen amah set mah zong hi in ah, mawtaw zong tawh genteh lehang, mawtaw a luite pen sathau nem nawn lo. A thakte pen kumpite in zong hoihzaw bawl, company zong hoihzaw bawl ahih manin ah, sathau zong nem. Tua mah bangin ah, aircon thakte pen kumpi in ah, American kumpi in ah a tawm penpen SEER rating ci-in ah, SEER, Seasonal Energy Efficiency Ratio ci-in ah, R, SEER rating 13 nuai bawlkhuan om nawn lo. Tua hi in ah, tua nuai pen kibawl lo ahih manin ah, nidang lai-a tuma kum 15, kum 20 lai-a i sette pen SEER rating 8 bang, 9 bang hi in ah, ko inn a bang tun kum 20 bang hi ta in ah, SEER rating 10 ahi ve. Ci hi in, tua kibawl thakte peuhmah 13 le a tungsiah, 14 le a tungsiah ci hi in ah, 16 ciangciang, SEER rating 16 ciangciang a neite bang kumpite in ah rebate ci-in ah, energy company te in ah, sum bang leh piak kik zo cih dan hi in, meitha tawm zat ding neu ciang ka lung uh dam ci-in ah, tua bang dan in ah phattuamna ngah kik uh hi in ah, aircon a lui neite in ah i hih zawh a leh aircon a hoihzaw, a thakzaw thuah lehang, tua in ah meitha tampi tak a zatna kiam ahih manin ah, i meitha ah sum bei pen kiam ding hi, tawm ding hi cih tua khat a nihna gen nuam hang. Tua ciangin ah a thumna pen paren paute, windows ci-in ah, Den a i gen mah bangin ah a tung pana, a pang pana in i parent pau panin ah a sa ahi zong, khuavak ahi zong hong nak lut mahmah ahih manin ah i parent paute pen thupi mahmah hi. Tua hi in ah aircon nakpi takin a sep a kul loh nadingin ah i parent paute pana, i kongvangte pana a sang lutna kiam theih nadingin ah, tua parent pau thakte bang ci mai ni in ah, amah dal nih, a man pen, a glass pen dal nih kibawl in ah a sungah argon gas ci in ah, inert gas ci in tua gas kikoih ahih manin ah hih lamah 100 ahi phial zong ah hih lamah 80 hi thei. Tua in ah bang bang dan in ah hong dal sitset thei. Ahi hang lah khuavak le a lim pen a kimu pailet thei. Ahih manin ah parent pau energy efficiency a hoih mah tawh. Oklahoma bangah, Tulsa bangah zong thermal window ci in ah company khat zong om in ah, tuate na pen parent pau, a parent pau pen bang mah a bang hi in ah, ahi zong a parent pau ang dan a inn pualam la kimu pailet thei veve. Cih namte hi in ah parent pau hoih zawte ci mai ni in ah energy efficiency a hoih parent paute thuah le hang. Tua hi leh a sunga votte zong taikhia nawn lo, a pualam a sa zong hong lut mengmeng lo ahih manin ah, aircon a i sum zat, meitha zat hong kiam tuam mahmah hi cih tua a gen nuam hi hang ei. Lungdam peuhmah ei.